Ministériu Asuntu Parlamentár Komunikasaun Sosiál hato'o parabéns ba povu Timor-Leste tomak ba loron komemorasaun restaurasaun da independénsia Timor-Leste nian, ba dala 19 iha loron 20 fulan Maiu tinan 2021. Iha komemorasaun tinan ida-ne'e, ita hotu rekoñese katak pandemia COVID-19 ne'ebé sa'e maka'as tebes iha ita-nia rain, no kalamidade loron 4 fulan Abríl, hatudu ita-nia nasaun iha situasaun ida difisil tebes. Ita hotu mós rekoñese katak propagasaun COVID-19 redús atividade ekonómika, no kauza mós problema oioin iha moris família no traballadór sira hotu. No mós ameasa mós kapasidade ekonómika empreza timoroan sira. Tanba ne'e, dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl lakon ema nia vida, no harahun infraestrutura fízika públika no privadu nian, inklui estrada, ponte, no instalasaun sira ne'ebé prepara atu fó resposta ba kombate pandemia COVID-19 sai difisil liután. Ho problema sira ne'ebé iha ita-nia nasaun hasoru, ita-nia Estadu no governu mós foti ona medidas oioin ho imediata hodi fó resposta ba estabiliza ekonomia, proteje saúde povu nian no mós konstrui fali ita-nia infraestrutura sira. Tanba ne'e, ho espíritu restaurasaun independénsia, mai ita tau hamutuk ita-nia forsa hodi bele hakat liu difikuldade sira ne'ebé ita-nia nasaun hasoru daudaun ne'e. Parabéns povu Timor-Leste ba loron komemorasaun loron 20 fulan Maiu tinan 2021. Parabéns, parabéns, parabéns ba povu Timor-Leste.